Pemirsa, anggota Panitia Pengawas Pemilihan Umum Panwaslu Kecamatan kauduhang mangdane sayan teleb ngwacen uger-uger indik pemilu. Malarapan teleb tur ngresepang uger-uger inucap sida kaanggen dasar olih anggota Panwaslu antuk nglaksanayang pengawasan. Parindikan inucap katugesang olih anggota Bawaslu Bali I Ketut Sunadra, ritatkala nglantik 12 diri anggota Panwaslu Kecamatan sawewengkon Kabupaten Bangli antuk pemilu serentak warsa 2024 ring Kintamani. Sunadra nguduhang mangda Panwaslu Kecamatan sane sampun kalantik digelis netepang ketua saha pembagian divisi nglintangin rapat pleno. Malarapan divisi sane sampun janten, prasida nglaksanayang swadarma anutin tupoksi suang-suang. Ketua Bawaslu Kabupaten Bangli Nengah Purna maosang, anggota Panwaslu Kecamatan sane sampun kalantik sapatutnyane sampun sayaga makarya santukan tahapan pemilu sampun mamargi. Risampun kalantik, Panwaslu Kecamatan kaicen bimbingan teknis salami kalih rahina, raris langsung polih amongan ring suang-suang kecamatan. Bimtek inucap pacang kadadosang dasar ring sajeroning nabdabin amongan. Dane ngaptiang anggota Panwaslu Kecamatan setata maprakanti sareng stakeholder tur nyaga pasemetonan pantaraning anggota Panwaslu Kecamatan. Lianan punika, saking 12 anggota Panwaslu Kecamatan sane kalantik, wenten pepitu diri sane rauh saking anggota lama. Anggota Panwaslu Kecamatan inucap pacang makarya kantos 2 bulan, risampun samian edan pemilu puput. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.